Inem 26 12 90 41, 12 90 41. Ɛeslama. Ccix. Nɛam, a weltma, am d-isel. Nɛam. Bɣiɣ ad fkeɣ sin isteqsiyen. Asteqsi amezwaru. Teẓriḍ neɣ xaṭi? Nesla-m-in a weltma. D'accord. Asteqsi amenzu, weltma tessaɣ-itt tawla, après, llan wigad i s-yennan ad truḥ ad tessired udem-im ɣer uẓekka uɣrib. Est-ce que yeǧǧuz wayagi neɣ ur yeǧǧuz ara? Ur nefhim ara, d acu i d-tenniḍ a weltma? Nniɣ-am, weltma tamecṭuḥt tessaɣ-itt tawla, mbeɛd di tessana ad tawiḍ aman ad tessired ɣer uẓekka uɣrib, aẓekka uɣrib. Tfehmeḍ-iyi? Ur nefhim ara a weltma. Yessefk ad tsiwel, d-tɛawdeḍ, ma ulac aɣilif. Allô? Allô? Oui. Nɛam a weltma, ɛeslama-inem. Axir, axir, ɛeslama. Ɛeslama. Oui, oui, bɣiɣ ad kem-id-steqsiɣ. Anɛam a weltma, am d-nsel. Allô? Ad tesleḍ i yiman-im ar ṛṛadyu-nni, sens ṛṛadyu-nni, tesleḍ i ṛṛadyu, akken ilaq lḥal s tilifun. Ur fhimeɣ ara. Am nsel, am nsel. Am d-nsel a weltma, asteqsi-inem. Asteqsi. Ur selleɣ acemma, ur selleɣ ara bien. Am nsel, ɛiwed ihi a weltma, tikkelt nniḍen, siwel nniḍen, ilem 26 12 90 41. Allô? Allô? Ṛṛadyu-nni ma ulac aɣilif, agad d-issawalen sens-it ṛṛadyu, sakin temmeslayem. Allô? Nɛam a weltma. Am d-nsel a weltma, asteqsi-inem. Fehmem-iyi. Anɛam, am nsel, am nsel, axir fell-am. Axir fell-awen. Axir fell-awen. Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix Burbiya. Bɣiɣ ad t-steqsiɣ, sɛiɣ argaz-iw itess. Argaz-iw itess, s axxam yettṣerrif-d akken yelha, ur yeǧǧi ara arraw-is xuṣṣen. Meɛna tissit-agi terwi-yas akk lmux-is, ixeddem aṭas n problèmes daxel uxxam. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ di Remḍan, ur yettẓum ara. Mi nekkni ntett akken di ṭṭabla, bɣiɣ ad ẓreɣ ma tesɛa ara meḥsub ddnub. Ma tesɛa d acu, ma tesɛa d acu i yettxaṣṣa. Xaṭer sliɣ-as i ccix, yenna-d, yiwen ubrid, yiwen ccix, sliɣ-as yenna-d, meḥsub tameṭṭut yesɛan argaz itess, ad teɛreḍ amek ara t-id-tehdu, ma d agla ur d-yettwahda ara, ad tdemandi berru. D ayen kan i bɣiɣ ad steqsiɣ. Qqim-d ad tesleḍ akked Ccix Burbiya. Siwel nniḍen, 26 12, asiwel yiwen ara, asiwel nniḍen, allô? السلام عليكم. السلام ورحمة الله. Ɛeslama. D Tizi Uzzu, ncallah. Nɛam, ɛeslama-inek. Bɣiɣ ad hedreɣ d ccix-agi. Anɛam. Anɛam, akken isell. Nekkni dagi, llan sin tejmaɛit, ma yella ccix, limam, ad ẓẓallen zdeffir-s, ma d wis sin ur ẓẓallen ara zdeffir-s, yeɛni d acu i d-iḥekmen ccṛeɛ. Wa ken-iɛin Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad k-iṣeḥḥa Rebbi, ncallah. Tanemmirt. Asiwel nniḍen. Allô? Allô? Siwel ur yeṣfi ara. Allô? Allô? Nɛam a weltma. Radio Tizi Uzzu. Radio Tizi Uzzu, ɛeslama-inem. Maɛlic ad steqsiɣ ccix. Bon, nekkini sɛiɣ amɣar-iw akked temɣart-iw. Dinna akked wergaz-iw. Bon, teṭṭef ḥami tekcem lḥal. Bon, tura netta yemsuɣal akked imawlan-is. Tura nekkini ugareɣ dans problème yid-sen. Comme si d nekkini i d-yessebba teɛdawit n wergaz-iw akked wexxam-iw. Tura bɣiɣ ad d-yini ccix, ad d-yefk un conseil, comment que je vais faire yid-sen. Tanemmirt a weltma, qqim-d ad tesleḍ ttawil n ṛṛadyu. Ruḥ di lehna. Merci. Allô? Allô? Nɛam a weltma, am d-nsel. Allô. Ɛeslama-inem. Bonjour. Ɛeslama. Salam alaikum. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ ccix, un petit problème familial. Gma ixeddem acḥal aya. Di tazwara, yella ixeddem ara, mbeɛd nexdem-as la situation, nɛawen-it yakk, yuɣal ixeddem. Mbeɛd yerra ara crédit-ines, comme tura ixḍeb-d taqcict-nni, daɣen ad d-ixeddem, ur yerra ara crédit amezwaru. Taqcict-akini daɣen s ukrédit ad tt-id-yawi. Ur ẓriɣ ara dagi, tura nekkini bɣiɣ ad s-d-ɛelmeɣ taqcict-agi deg wayen ixeddem, parce que d nekkini i d l'aîné n uxxam. I baba d yemma d imɣaren di sin, comme ata aytma d imeqqranen akk ula ḥedd-iten. Bɣiɣ ad sɛelmeɣ ccix, est-ce que zemreɣ ad sɛelmeɣ taqcict-agi s wayen ixeddem gma-agi? Ma tebɣa ad d-taẓ, ad d-taẓ, neɣ ad tezzenz tameɣrast, ad rren akridi qbel, parce que iḍelli ɛelmeɣ daɣen i iruḥ ikridi, yuɣal-d l'appareil Renault, donc nekkini ur zmireɣ ara ad rnuɣ ad supportiɣ annect-agi, xilla les dettes bezzaf. Tanemmirt a weltma, qqim d ass-a n ṛṛadyu. Alo, asiwel nniḍen. Alo. Asiwel yebɛed mliḥ, mliḥ. Alo. Alo. Anɛam a weltma. Alo, msbaḥ lxir fell-awen. Ɛeslama-inem. Alo. Nɛam? Alo, oui. Am d-nsel a weltma, aql-ikem srid. Ɛeslama-inem. Ma ccɣel mteḥ ad teggalleḍ. Ma win yeggalen iḥemmel. Amek? Win ara yeggalen iḥemmel. Anɛam, aha. Win ara yeggalen iḥemmel, est-ce que normalement ma tmud umudda, yeɛni, mi ddin, mi yetma. Siwel nniḍen, alo. Alo. Nɛam. Lxir fell-awen. Lxir, lɛafiya, xir. Yebɣa ad s-fkiɣ ccix. Ad s-fkiɣ amezwaru. Nɛam a weltma. Kul ma ruḥeɣ ad ẓẓalleɣ. Tettabaɛ-iyi-d yiwet n teqcict di leɛmer-is 5 snin, teqqar-iyi-d ad ẓẓalleɣ, akken xedmeɣ ad texdem. Ad teqqim ur ǧiha, bu leɛmer-is testaxreḍ, akken ad t-inaḥ ad ẓẓalleɣ ad nettbeɛ. Ma yella ṣabbi i yellan deg-s, neɣ ad testixxer teqcict-agi. Ma d aseqsi wis sin, yesɛa urgaz-iw les intérêts i la banque. Mbeɛd idem-iten-id. Ifka-ten i warraw-is, uɣen-ten-id d llebsa. Nniɣ-as nekkini s axxam ur ten-id-ttaɣ ara. Ifka-ten i warraw-is, yuɣ-ten-id d llebsa. Tura ma yella ḥlal neɣ ḥram neɣ ur ẓriɣ ara. Ṣaḥit, neǧǧa-ken-id. Alo. Nɛam a gma, ɛeslama-inek. Alo, xas lawan ṛṛadyu Tizi Uzzu. Ɛeslama. Justement, baba, kra seqsaɣ ccix. Ad k-d-nsel a gma. Xas lawan a ccix. Axir lɛafiya, axir. A ccix, nekk bɣiɣ kan ad k-seqsiɣ. Anɛam. Nekk sɛiɣ problème, la famille, yemma, le problème, bon, ma mariée, divorcée, umbeɛd après, ṭṭakken-iyi en justice, yemma mi newweḍ en justice, teskideb-iyi, tenna-yi-d thenni yewwet-iyi-d, maɛlic, tesɛedda tina, maɛlic, nekk tura weḥd-i i lliɣ, bḍiɣ ad sebɛeɣ i mmi, bɣiɣ ad sebɛeɣ i mmi, ruḥeɣ ɣer Waṣel, nniɣ-asen a weddi, rẓeɣ akken ɣer Waṣel, xas akka d leɛni i yeẓẓermen, rẓeɣ ɣer Waṣel, nniɣ-asen a weddi tura, bɣiɣ ad sebɛeɣ ɣur-k, tirim dagi. Umbeɛd, ugin akk, a ccix. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ akka i d-tenniḍ, a ccix, di leɛnaya-k. D ayen i sɛiɣ, a ccix, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ok, ɛuz Rebbi. Siwel nniḍen, alo? Ɛeslama, siwel yebɛed mliḥ. Alo? Ur d-nsel ara akken ilaq, nessaram ad d-ɛiwed. Alo? Alo? Ɛeslama a weltma. Yeslimek. Siwleɣ-d yakan. Nniɣ-am weltma, fkiɣ ak tawla, après mi testeqsa medden, nnan-as ad tawiḍ aman, ad tessirdeḍ ẓerẓekka, aɣrib, est-ce que d leḥlal neɣ d leḥram? Ur nefhim ara. Ad tawi aman, d acu ad sen-texdem? Ad tawi aman, ad tawi aman ar tjebbant, anda yella uẓekka aɣrib, ad tessired udem-is. Aẓekka n uɣrib. Fehmeɣ? Nefhem, nefhem. Ifhem-itt ccix. Si wis sin, dɣa weltma-agi, chaque iḍ ad tekker-d akka, ad tawi taraggagut, ur tettfaq ara, tettewḥic diɣen. Wagi d asteqsi-nni, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Ad d-nerr ɣef tiremt-agi tamezwarut a ccix, mbeɛd asiwel-agi. Alo? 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 Ɛeslama a weltma. Ɛeslama-inek. Ɛeslama. Axir lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Nekk nesɛa problème familial. Ṣafik, lliɣ xeddmeɣ, sɛiɣ taḥanut, umbeɛd ɣliɣ-d helkeɣ. Helkeɣ, ur ẓriɣ est-ce que ssiḥer neɣ d lǧenn i yi-yewten, ur ẓriɣ ara. Umbeɛd ruḥen-d wayetma, walin-iyi ttsuffriɣ. Umbeɛd ruḥen hudden-iyi taḥanut-iw, hudden-iyi-d, wwin-iyi-d akk lqecc-nni ar uxxam, nnan-iyi-d din ur tetteffɣeḍ ara, din ur txeddmeḍ ara. Umbeɛd nekk ur bɣiɣ ara. Umbeɛd xlan-iyi-d iqqaren ccɣel, nnan-iyi-d ur tetteffɣeḍ ara, nekk taḥanut-agi i yi-d-hudden ur bɣiɣ ara. Xlan-iyi-d iqqaren tpozi plainte fell-asen, ad d-tawiḍ lḥeqq-im irkul. Mi ccɣel nekkini, ccɣel ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ, tfehmeḍ-iyi, qqaren-iyi-d tuɣal ɣer tḥanut-im irkul. Mi nekkini tura ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ. Qqim dinna, tura. Dibuziɣ adusyi. Nniɣ ɣer nniḍen bac ad ruḥeɣ ad xedmeɣ, nnan-iyi-d ur tetteffɣeḍ ara, ur txeddmeḍ ara. Tfehmeḍ-iyi? Aseqsi wis sin, bɣiɣ kan ad yi-d-tiniḍ amek ad ttẓallaɣ lqiyamat n lleyl. Qiyam lleyl. Lqiyam n lleyl. Irbeḥ a weltma, qqim-d ad tesleḍ, tettawin ṛṛadyu. Ṣaḥ. Ruḥ di lehna. Asiwel amezwaru, ihi, a ccix, d yiwet i d-imeslayen ɣef urgaz-is, tenna-k itess aṭas, ɣas ulamma ur yestehza ara deg-sen, tenna-k ula deg waggur n Remḍan, akken akk i nessejmiɛ, llan agad i s-yennan ma d aglu yerra ara ḍar, ttnebrum axir, d acu ara s-tiniḍ keččini? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Di tazwara, tamsalt yeɛni n ccrab, iɛafi Rebbi, ncallah, wigad yettmeḥsisen. D lkabira min lkabair, tagi d tamezwarut, Rebbi subḥanahu i Lqur'an Lkarim ihḍer-d fell-as, iḥerrem-it s qaṭɛ l-aya, amek yeqqar, mačči s lijtihad, s l-aya iqeḍɛen, d taqeḍɛit, l-aya, إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس, Rebbi isemma-yas rijs, rijs lḥaǧa ineǧsen, رجس من عمل الشيطان, yeɛni d lxedma n cciṭan, d cciṭan i yettarran lɛebd, ma yesɛu uguren, ma yesɛu akka, yettawi-t ar ubrid-agi-ines, i wakken ad as-yesruḥ leɛqel-is, u ma iruḥ leɛqel, ad d-yas, yeɛni, tixeṣṣarin akk ad d-asent. Afagi ula d Nnbi ucbiḥ isemma-yas Umm lxaba'it. Umm lxaba'it, ma d tayemmat, yeɛni, tberkanin timeqqranin. C'est ça, umm. Yeɛni, syin i d-ttas-d tukelli tiberkanin nniḍen. Ɣef annect-agi, Rebbi subḥanahu iḥerrem. Ma iḥerrem Rebbi lḥaǧa, Rebbi netta i d-ixelqen, yeẓra ala ayen aɣ-iḍurren ay iḥerrem Rebbi subḥanahu. Surtout ma yili d awal n Rebbi subḥanahu, mačči d lijtihad n lɛulama imusnawen. U Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ilɛen, lɛana, yessufeɣ si ṛṛeḥma-ines, شارب الخمر وحاملها وبائعها وعاصرها, yeɛni widak akk yeɛni yettaken afud i wayen iḥerrem Rebbi subḥanahu, i d-yettawin lmaḍerra, Rebbi yessufeɣ-iten si ṛṛeḥma-ines. Walakin di tmetti, ula di lweqt n Nnbi ucbiḥ, ad tafeḍ akka Rebbi ibtala kra. Ibtila, yeɛni ur yezmir ara, tanefsit-is tɣelb-it. Ad yeɣli di lmeɛṣiya. Tagi d lmeɛṣiya, d lkabira. Ula di lweqt n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, illa yiwen ubrid, ttawin-d yiwen akkagi, kul merra, Nnbi iqqar-as ma wtem, balak wtem-t akka cwiya, balak ad t-yeǧǧ. Mbeɛd, yettɛawad, yettuɣal, yeɣli, armi Nnbi yenna-as ǧǧem-t, balak Rebbi ad t-id-ihdu, ǧǧem-t, axaṭer wagi iḥemmel ddin, ixeddem lxir, yesɛa ul-is yeṣfa, akka, yeɛni yesɛa lmeɛṣiya-agi, walakin grosso modo, ma twaliḍ akkagi, d lɛebd, yeɛni, iḥemmlen, ini-as, إنه رجل يحب الله ورسوله. Reɣma anna ixeddem lmeɛṣiya-agi. Tagi d tamezwarut bac ad d-nefk awelleh, acu-t, yeɛni, lmeɛṣiya-agi, nẓer belli ilaq, yeɛni, lɛebd ad ixdem lǧehd-ines, aṭas i nessen, mbeɛd Rebbi subḥanahu, nniya, u cwiya lɛazima, lirada, kada, u aṭas n lehlakat i d-yettawi, mačči lḥaǧa ad d-nawi ass-agi ɣef temsalt-agi n ccrab, walakin yiwen ad idɛu Rebbi subḥanahu, wakken nettat tani ad s-tedɛu, axaṭer dduɛa n yiwen ma yili tedɛiḍ s lxir i lɛebd, ula d lmalaykat qqarent-d amin. Donc, ma yella nettat tedɛa s lixlaṣ u Rebbi subḥanahu, wagi d argaz-is, mačči d aberrani, d argaz-is, am gma-k, am baba-k, am wagi, ilaq ad s-idɛu s lixlaṣ, ma yeẓẓal, s lxuṣuṣ deg yiḍ neɣ ṣṣbeḥ, ad s-idɛu Rebbi wakken ad t-id-ihdu ar ubrid. Wagi d nnaṣiḥa tamezwarut ad s-nefk i tmeṭṭut-agi, i weltma-tneɣ-agi. Tis snat tenna-d ur tuẓam ara, tagi lmeɛṣiya nniḍen, axaṭer wagi d lferḍ n Rebbi subḥanahu. ikteb fell-aneɣ wakken ad nuẓam. Atan da ɣef tewwurt ccher Ramaḍan, ncallah ad yaf di ṣṣeḥḥa, di tezmert, wakken ad t-nuẓam amek yebɣa Rebbi subḥanu. Wagi d, yeɛni d lferḍ. Rebbi subḥanu yenna-d: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Rebbi subḥanu yekteb-it fell-aneɣ, amek i t-yekteb ɣef lanbiya i iɛeddan, ɣef lmumnin i yumnen s Rebbi subḥanu si zik, yella kra wussan ad ten-yuẓam lɛebd i Rebbi subḥanu, mačči i rriya, mačči, yeɛni, wakken d-iwerri iman-is, mačči i yimdanen. I Rebbi subḥanu, wagi d lɛibada. Rebbi subḥanu yebɣa ad t-neɛbed s Remḍan, ad s-tedɛu tani wakken ad d-yuɣal ar ubrid. Iqqim-d tura, tenna-d belli ma nili akkagi, yeɛni ad nefṭer akkenni, ad nefṭer akkenni, est-ce que, yeɛni, lefṭur-nni n Remḍan yeǧuz, yeqqim d tama-nneɣ, yeǧuz, axaṭer tagi d lmeɛṣiya, iḍur iman-is, iḍur wid akkenni i yuẓamen, ur iḍur ara, Rebbi yeqqar-d: ولا تزر وازرة وزر أخرى. Lmeɛna-ines win ixedmen lmeɛṣiya, netta ixellṣen, mačči d gma-s, mačči d yemma-s, mačči d tameṭṭut-is, mačči. Tura, wagi d ineslem. Ur nezmir ad s-nini ruḥ ad ibru, ad tebru yid-s. Ur nezmir ad, lukan ikfer s Rebbi subḥanu, ur yettamen ara yakk s lɛibadat-agi. Wagi ad s-nini ruḥ ad tebruḍ, ih, wagi acu d-iqqimen akked, ilaq ad imlil win yumnen s Rebbi subḥanu, d tin yumnen s laxert, akked mɛawanen ɣef ddin u ɣef ddunit. Madam wagi d ineslem, ibedd ɣef lusra-ines, ɣef twacult-ines, walakin llant kra n lmaɛaṣi i ixeddem, yiwet d lmeɛṣiya, yiwet yeǧǧa lferḍ n Rebbi subḥanu. Walakin atan ur d-nenna yekfer s tigad-agi, timsalin-agi n ddin, anda Rebbi ifṣel-itent, d libtila d-nenna, ncallah Rebbi ad t-id-ihdu, akka, qqaren deg wass n lǧumuɛa, ncallah ad ternu s ddeɛwat n lxir, ddeɛwat akkagi, ncallah. Ama ad teqqim akkagi, ad fṭren akkenni, nettat ur tesɛi ara ddnub ɣef annect-agi. Nettat lmuhim ad tedɛu, ad tenṣeḥ-it, merra merra akka, tagi axaṭer d ddin-nneɣ, ddin n nnaṣiḥa. Rebbi yeqqar-d: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Rebbi yeqqar-d tdekkir-d, ddikra-agi tenfeɛ lmumen, merra merra, ad s-ini argaz wagi twaliḍ, merra merra, ilaq yiwen ddin akkagi, ula ma yella yenna-yak-d lḥaǧa n dir, walakin ad yili tani s nnaṣiḥa, s wudem yelhan, s nniya, s leɛqel, s ttawil di lweqt, twali lweqt i ilaqen. Nnaṣiḥa tesɛa meqqar ccuruṭ wal adab. Mačči akkagi kan tefkeḍ un conseil avec yiwen uslub, yeɛni, anda k-ini, ala, ad k-d-ini. Non, il faut pas laisser yiwen ad k-d-ini akka. Ma yella s ttawil, s ḥaǧa yelhan, s ucmumeḥ, kada, kada, balak Rebbi subḥanu ad iqbel nnaṣiḥa. Wagi d lǧawab ɣef usteqsi amezwaru. Steqsi wis sin yewwi-d ɣef tẓallit a ccix, d acu ara s-tiniḍ? Wagi d asteqsi wis sin. Lǧameɛ yezmer ad yesɛu limam, yezmer ad yesɛu lmu'eddin, win yett'eddinen, yezmer ad yesɛu lqayyim, win yeɛni ibedden ɣef lǧameɛ, yezmer ad yili yesɛa luǧna, ṣafi yesɛa ṛṛa'is-ines. Tasqamut. Tasqamut n lǧameɛ. Wagi dagi irkulli yeǧuz ad ẓẓallen s medden ma yella ssnen taẓallit. Yeǧuz. Limam, ma yella amezwaru tani ad iẓẓal, wis sin, yeǧuz ad tẓall si deffir-is, yeǧuz wis tlata, yeǧuz wis rebɛa, lǧamaɛa. Lmuhim, wagi yeẓẓallen, yessen ccuruṭ n tẓallit, d lɛebd lmumen, yessen ṭṭahara, lwuḍu, iwakken taẓallit-ines ad tili tqeɛɛed, ad tili ṣṣeḥḥa, d wagi kan i d ccuruṭ. Ma yella lwizara neɣ lmudiriyat n ccu'un diniya tersem-d yiwen neɣ sin, tlata resmiyin, wigad-agi resmiyin, ad n-akked, xaṭer ma yella kul ad d-yas yiwen ad yeẓẓal, wagi non, ad tuɣal d lfawḍa, wagi non, ilaq ad yili nniḍam di lǧameɛ, walḥemdulillah tura yella nniḍam, ad tafeḍ yella limam lmes'ul al-awwal, ad yili yesɛa ddaraǧa, même ddaraǧat, imam ustad, illa imam ṣalawat, illa imam lxaṭib, illa, yeɛni, llan, illa imam muɛallim Qur'an, win yesɣaren, yeɛni, arrac Lqur'an Lkarim, ma yella ulac netta ad yeẓẓal daɣen. Akkagi ilaq ad iwali wagi, nekkni taẓallit lmuhim d lǧamaɛa-nni, iwakken ur tferriq ara, iwakken ur tteffɣent ara snat tejmuɛin daxel n lǧameɛ. Lǧameɛ am yisem-is, tejmaɛ-d, mačči d aferq ilaq ad iferreq. Ɣef wannect-agi, yeɛni, mada bih, yeɛni, ama wagi, ama wiyaḍ, ma yella d yiwen i yellan d rresmi, yeɛni, resmiyen i yellan, wis sin-agi, ilaq ma yella ḥedd amezwaru-nni, ad nẓer wis si deffir wis sin, ad nejmeɛ lmumnin, Rebbi qal-d: إنما المؤمنون إخوة. Lmumnin akk d atmaten, ad nẓer si deffir-sen lǧameɛ, ad iruḥ lɛebd ad yeẓẓal i Rebbi sebḥanu, mačči i yimdanen. Nniya daymen ad tili teṣfa, d lajer ay yawi, d ddaraǧa, xaṭer taẓallit n lǧamaɛa 27 daraǧa i tesɛa, u ddaraǧa am gar lqaɛa d igenni n lḥasanat, ddaraǧa yiwet, nekni d wagi i d ṣṣeḥ, d wagi nwali, ur nettkeččem ara di temsalin nniḍen anda d-nawi uguren, u nekni mačči d uguren i neḥwaǧ i lǧameɛ, neḥwaǧ la stabilité, neḥwaǧ i wakken lmumnin ad ilin d atmaten, i wakken wagi ad isellem ɣef wa, wagi ad icummeḥ ar wa, wagi ad iɛawen wa, akka i d-yenna Rebbi Lqur'an Lkarim: إنما المؤمنون إخوة. Lmumnin d atmaten. Tagi d yiwet i d-issawlen ɣef yimɣaren-is akked urgaz-is, tenna-k zgan ur ttemsefhamen ara, ssawḍen armi s-kecmen lḥebs, taggara suffɣen-tt-id nettat i d taɛdawt, nettat i ixedmen taɛdawt gar-as akked yimɣaren-is, gar urgaz yesɛa d yimɣaren-is, d acu ara texdem? Tamezwarut, tagi daymen nettak-d awelleh, naṣa'iḥ, belli imɣaren, tamɣart akked amɣar, d tayemmat di ddin-nneɣ, tuɣal d tayemmat, tuɣal d yemma-s, amɣar yuɣal d baba-s, d lwajeb i wakken yiwen ad sen-ixdem lxir, amek ay yexdem i lwaldin-ines, ilaq ad ten-iḍuɛ, ilaq ur sen-ittarra ara awal, ilaq ad iṣber ɣef wacu ad d-inin imeslayen rubbama ijerḥen, ad tṣebreḍ fell-asen, axaṭer aql-ik deg uxxam-nsen, deg uxxam n yiwen, wagi d mmi-s, safi d axxam n baba-s, d axxam n yemma-s. Tura ma yella ugur, ama ugur-agi d-nenna, nettat ur tkeččem ara deg ugur-agi, ur tkeččem ara deg-s. Wagi mmi-s, ncallah, Rebbi ad t-id-isuffeɣ, ncallah, ad d-yuɣal s axxam-is s laman u lxir. Netta ay ifrun ugur akked imawlan-is, ama nettat أن تعاملهم بالتي هي أحسن، أن تعاملهم بالحسنى، ad ten-txaleḍ amek i d-yenna Rebbi subḥanu, s wawal aẓidan, ad sen-texdem lwajeb, ad sen-taɣ awal, ad sen-teqqar anɛam, akka, ma yella ayen i yeɛnan argaz-is, d netta ay iwalin akked imawlan-is, i wakken ad sen-yessefhem ayen yellan, ad d-afen lḥulul. Ma nettat ad tkemmel kan akkagi, surtout ma yella ulac-it deg uxxam, d nettat kan i yellan, u aṭas n lumuṛ rubbama rran-t-id fell-as, yezmer ad yili d lbaṭel, n ṣṣeḥ, iḍer wakka, walakin lbaṭel, Rebbi ur d-iqqar ara, ur iqqar ara, yeɛni lbaṭel, qabel-it s lbaṭel, ha? ادفع السيئة بالحسنة. Akka i d-tusa laya. Ssayyi'a, ad tesdefɛeḍ, ad tesɛamleḍ s lḥasana. Rebbi akka i d-iqqar, iqad ad d-yas lweqt anda winna i k-ixedmen ccer, winna i k-iḍelmen, فالذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. Ad yuɣal d netta i yeddafɛen azekka fell-ak, netta ay yuɣalen ad ibedd ukud-ik, axaṭer Rebbi yettbeddil ulawen, ha? Qqaren-ak بقاء الحال من المحال. Ur yezmir ad yili akken i lḥal ay ikemmel, la, Rebbi yettbeddil, وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Ad twaliḍ lḥaǧa, yeɛni, ẓẓayen, walakin xdem-it, u Rebbi subḥanahu, netta ay yettɛin lḥaǧa yefsus, lḥaǧa, yeɛni, yelhan, netta i yessawaḍen ar, yeɛni, ar lxir. Akka i texdem nettat lxir, akka i d-iweṣṣa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, madam d les conseils i d-nenna neḥwaǧ. Hada huwa. D yiwet daɣen i d-issawlen, tefka-d asteqsi ɣef gma-s, tenna-k d ugur di twacult, yella ur ixeddem ara, ɛawnen-t yuɣal ixeddem. Sakin s kra lḥaǧa ara yexdem di ddunit-is merra, d arṭal i d-irṭel idrimen ɣer wiyaḍ, almi yessaweḍ ula d tameɣra-s ad tt-ixdem s ukridi neɣ s werḍal n yidrimen. Tenna-k ma deg la zemreɣ ad mmeslayeɣ d tmeṭṭut-is, ad s-iniɣ, neɣ d acu ara texdem? Di tazwara, ukan d lebɣi, tameṭṭut ur ilaq ara ad teḍleb s urgaz ayen ur yezmir ara. Ha? Ula Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-d: خير النساء بركة أيسرهن مؤونة. Tameṭṭut anda Rebbi yettarra lbaraka di zzwaǧ-nsen, tin ay ur tettkellif ara argaz ad d-yawi ayen ur yezmir ara. Tura ma yezmer, maɛlic. فإن آتيتم إحداهن قناطير مقنطرة فلا تأخذوا منه شيئا. Rebbi yeqqar-d ma tzedɣeḍ aqenṭar, aqenṭar n ddheb, yeɛni lmubalaɣa di laya, aqenṭar mačči 1 gramme neɣ 2 grammes neɣ 10 grammes, walakin win izemren, walakin win ur yezmiren ara, ad s-tiniḍ ad k-d-yawi ayen yezmer. Kul yiwen d tamtilt-is. Yeɛni, lmefruḍ tagi d nnaṣiḥa i weltma-tneɣ-agi, rubbama ur d-tesli ara, u rubbama tili ad tesmeḥsis, i wakken ur tettkellif ara ayen yiwen ad iruḥ ad d-yawi ṭṭlaba, ad d-yawi ayen ur yezmir ara. Wagi mačči d ddin, ddin yusr, ha? Rebbi ɛazza wa jalla yeqqar-d: ما جعل عليكم في الدين من حرج. Rebbi yerra ara, yeɛni, ayen ur nezmir ara, yeqqar-d: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Lɛulama qqaren-d: لا تكليف إلا بمقدور. Ala ayen i tzemreḍ, s wacu ikellef Rebbi subḥanahu, ula d nekkni ur ilaq ara ad nkellef lɛebd ayen ur yezmir ara. Agrud yettwat, d ayen i teḥṣam. Teslam-as anda tzedɣem, ɣer lǧar, isuɣan-is a wen-d-ssawalen. Ur ssusumet ara. Agrud nniḍen tɛeddan fell-as, d limara ara d-yeqqimen lebda. Ccwal-agi atan tḥeḍrem-as d inagan, yella wayen i tzemrem ad t-txedmem. Ur ssusumet ara. Di lakul igerdan yettili-d fell-asen ccwal, ttubehdlen. Aya mačči d ayen ur tessinem ara. Tikwal d ayen teddrem kunwi s timmad-nwen. Ur susumet ara. Amek i nezmer ad nettuɛeggeb u ad ḍrun fell-aneɣ ccwalat? D ayen yellan d tilawt. Ayagi d ayen ur teqbilem ara. Ur susumet ara. Ur susumet ara. Ur qebblet ara ayen ur nettwaqbal. Igerdan ulac ccwal, ulac tasusmi. D tiɣri n l'UNICEF akked yicriken-is. I tmesliwt, siwlet ɣer 30 33. I ṭṭrura, siwlet ɣer 15 48. Izwal parmi Swisi Nadi Left Nṣfa Pwas Lmexlawi, ṣbaḥ lxir. D ameslay ɣef ahil uheggi n talit n tmarit ara yebdun gar-aneɣ 15 n wussan, tanemhalt n srabes n uslek tɛeggen ahil beddemma d asexdem n 120 n yilmeẓyen di talit-agi unebdu di lesluḍ n lwilaya. Tsuli ass-agi tedwilt tamezwarut n rreḥba n zzit uzemmur i yeddan ɣef teɣzi n ddurt deg usalay n temdint n Tizi Uzzu. Nnig n 1000 n yilmeẓyen i yettekkin ass-agi tedwilt tis sebɛa n semi-marathon n Tizi Uzzu deg ubaraj n Teqsebt alammi d annar umenzu n Nuvember. Deg waddal n ddabex uḍar, ad temlil azekka terbaɛt la JSK akked terbaɛt Asirem Larebɛa ɣef 5 n tmeddit di Larebɛa deg wass wis 28 n tilluɣa tamsedrit aḥric amezwaru Mobis. Ziyada yakk n ttfaṣil ɣef yizwal-agi ad nuɣal ɣur-sen deg uɣmis n 12 i d-iteddun. Nkemmel dima isteqsiyen d tririt n Ccix Burbiya ɣef yisawalen-nwen merra, u tzemrem sakin ad ɣ-tdefɛem mbeɛd mi ara nekfu tiririt ɣef uḥric-agi amezwaru n yisteqsiyen. Ccix Burbiya, ṣbaḥ lxir i tikkelt nniḍen. Ad nuɣal ama d yiwen umseflid neɣ d yiwet, ur cfiɣ ara, wi d-isawlen ɣef win yettgallan iḥennet. Ad nkemmel kan a Zira cwiya, xaṭer tenna-d aseqsi-ines ur s-d-nǧaweb ara, tenna-d est-ce que yeǧuz i wakken tura ad s-tini i gma-s, yeɛni tmeṭṭut n gma-s, mazal ur tt-id-yewwi ara ɛla kulli ḥal. Neɣ ala, tura kridi, tani, ilaq ad nehḍer cwiya fell-as. Nehḍer tura ɣef ṣṣdaq, ɣef teɛmamt i d-nehḍer. Ilaq ad tt-yesser lɛebd lmumen, i wakken ad yesser zzwaǧ, i wakken ad yessishil. Ama ṭṭlaba tani, di ddin-nneɣ d ugur, d taɛkumt tameqqrant. Yella Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: "Aɛudu billah", yella yettɛawid s Ṛebbi subḥanu, i wakken ad yessebɛed fell-as akridi. Kul ṣṣbeḥ: "اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والبخل والهم والحزن وغلبة الدين." Yella yeqqar-as: "A Ṛebbi, ssebɛed fell-i ṭṭlaba." Ḥemmel ara ṭṭlaba, Nnbi ucbiḥ, ur ḥemmel ara, ur ixeddem ara akk ṭṭlaba-yagi. Tagi d awelleh ar widak, yeɛni, d-ixeddmen ṭṭlaba bla ma xedmen leḥsab-ines. Kra ad terra kada, mbeɛd yuɣal ur s-yettizmir ara. S lxuṣuṣ ma yella c'est pas une nécessité, yeɛni ce n'est pas nécessaire, ce n'est pas, yeɛni, mačči d ḍaruri, mačči ḍaruri akridi. Tura ma d-treḍleḍ ayen i tzemreḍ ad terreḍ, wagi ad d-nini meqqar maɛlic. Ama ad d-treḍleḍ ayen ur tezmireḍ ara, amek i d-tenna tagi, terḍel-d, mbeɛd iɛawed yerḍel-d, yeqqim-d tura as-tini neɣ ala i tmeṭṭut n gma-s, qul yeɛni, ad tt-id-yawi, kul as-nini ma yella ur d-tettawi ara ugur, xaṭer tezmer ad d-texdem un problème. Tezmer même ad s-tini acu kem-idexlen, tezmer ad s-tini yehwa-yi, tezmer ad s-tini tura, tagi ad d-tuɣal toujours ar qadiyat, yeɛni lɛalaqa i yellan gar tagi weltma-tneɣ-agi d-iseqsan akked tmeṭṭut-agi n gma-s. Ma yella tettqessiḍ akked-s, tessen-itt mliḥ, tezmer ad s-tini ur d-yettkellif ara, ur yezmir ara wagi, ini-as kan kada, mbeɛd ncallah ma yebdu ad ixdem mliḥ ad m-d-yaɣ ktar. Mais ma yella ulac akk lɛalaqa gar-asen, tuɣ kan ad s-tini, akid ad d-tawi ugur. Tezmer même ad iḍru ugur gar nettat akked gma-s. Yezmer même ad taweḍ anda ad tt-yeǧǧ, yezmer. Ur ilaq ara ad d-nawi problème, ur ilaq ara ad nexleq yiwen n wugur, alors que déjà tani yella yiwen n wugur, déjà n ṭṭlaba. Ad d-rnu ad d-texleq yiwen. Idan tamsalt-agi d tamsalt, yani, tuɣal mliḥ, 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 ad tissineḍ nnefsiya, ad tissineḍ lɛebd-nni, i wakken ad tissineḍ acu tessiniḍ, acu tesseqqareḍ. Yelha tessineḍ yiwen, i wakken ur tettkellif ara taqcict-agi ayen ur yezmir ara gma-s. Yelha. Mi ilaq ad xedmeɣ problème. Donc, dagi ur nezmir ad as-nini in-as. Ur nezmir ad as-nini ur s-qqar ara. Acu d lmazn? Ilaq ad yissin yiwen acu d-yini, acu ur yeqqar ara. I melmi ay d-yini, i melmi ur yeqqar ara. Wagi d lḥaǧa-nni. Ukan d gma-s ad d-yini, as-ini, maɛlic, as-ini gma-s, as-ini, a gma, kellef kan iman-ik acu. Ukan i d-tenna akka, as-ini in-as. Axaṭer wagi d gma-s. Tesɛa lɛalaqa gar-as, tessen-it, tɛac yid-s, wagi c'est pas un étranger. Mais tameṭṭut-agi ur tesɛi ara lɛalaqa yid-s, tezmer ad d-tawi ugur. Ama ad k-d-iniɣ gma-k, ilaq ad tneṣḥeḍ, au contraire. D gma-k, ilaq ad, weltma-k, ad tessefkeḍ nnaṣiḥa, maɛlic, d tawacult, wagi d tawacult, yiwen ad inhu yiwen ar lḥaǧa yelhan, ad s-yini ur xeddem ara ayen n dir, kada, wagi maɛlic. Ma yella d taqcict, d tameṭṭut, d taberranit, mazal mačči même pas tt-id-yewwi ara, ilaq ad tissin acu ad s-tini, ma yella ilaq ad s-tini i gma-s, ma yella ulamek, ad twali ma yella, amek i d-nniɣ, tezmer ur d-tawi ara ugur ad s-tini, ma ulac ur s-qqar ara xir. Ad tenṣeḥ xir i gma-s. Ad nɛawed ma d aseqsi-nni ɣef win yettgallan yeḥnet, a Ccix Burbiya. Naɛam, tagi d tamsalt ifṣel-itt Rebbi Lqur'an Lkarim, anda win ay ḥenten, tamezwarut yeqqar-d ur ttgallam ara. Ur ttgallam ara kan akkagi, الآية واضحة، ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. Lmeɛna-ines mačči kul ḥaǧa mecṭuḥ akka, taɣawsa ur yesɛan ara lmeɛna kada, ad teggalleḍ. Mbeɛd ad tuɣal tḥenteḍ. Tamezwarut ur ilaq ad yeggal yiwen. Ur yettgalla ara. Ad d-yini kan, ala win, yani, yeɣli-d akkagi deg yiles-is, deg yimi-s, bla ma yeqsed-it. Wagi mačči d lḥenf i s-qqaren lɛulama, xaṭer هو سرى على اللسان. Yani yelḥa, d awal yelḥan ɣef yiles, wagi ur yesɛi ara lḥenf. Ama yiwen ad yeɛzem, ur yesɛi lirada s nniya ad yeggal, wagi yani yella nnehyi fell-as di Lqur'an Lkarim, ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتقسطوا إلى آخر الآية. Ama ma yella yeggal, yenna-d فكفارته إطعام 10 مساكين. 10 masakin-agi, 10 yani n imeɣban, ad tessečč yiwen, wagi d amezwaru. Win ixeddmen, yesɛan idrimen, ilaq يطعم 10 مساكين. Yani 10 imeɣban, من أوسط ما تطعمون, yani mačči le plat-agi ur yettili ara ɣlay, ur yettili ara rxis. Nnan-ak ad d-nnan 10000, i d-tenna weltma-tneɣ 100000. Naɛam, akka, azal n 100000, 100000 ad t-tefk, ukan teqsed, tenna-d ad t-tefk i weltma. Walakin ma yella weltma-s-agi tella d yiwet tmeɣbunt, d yiwet ur yesɛan ara, yeǧuz ad sen-tefk. Walakin ma yella d yiwet, yani, i yesɛan, ur sen-tettak ara i weltma-s, ur sen-tettak ara. Axaṭer ilaq ad ruḥen ar lfuqara, ar wigad, ar imeɣban, wigad-nni, yani, ixuṣṣen. Rebbi yenna-d المساكين، 10 مساكين. Lmiskin, d lfaqir, d ameɣbun, d imelliẓ, win ur yesɛan ara acu yečč, win ur yufan ara, wigad-agi ad tḥewwes fell-asen, ur tenna-d weltma, walakin ar aṭas imusnawen, 10 i ilaqen déjà, mačči yiwen. Mačči yiwen ad s-tefkeḍ 100000, non. Ad s-tefkeḍ 10, ad tferqeḍ ɣef 100. Llan akka lɛulama nnan-d, nḥewwes fell-asen 10-yagi. 100000-agi ilaq ad tḥewwseḍ 10 n imeɣban, kul yiwen ad s-tefkeḍ 10000. Yani d tteklif nniḍen, ad tḥewwseḍ fell-as. Ma yella ur tessineḍ ara, wali win i yessnen, am limam di lǧameɛ, am yiwen i yessnen yettilin akked imdanen, am une association, aṭas n imeɣban i yellan daxel, ad tefkeḍ, maɛlic, xaṭer aṭas yid-sen daxel. Atan amek ad texdem weltma-tneɣ ɣef lḥenf-agi teḥnet. D yiwet n tmeṭṭut i d-isawlen, tenna-k kul mi ara ẓẓalleɣ teṭṭafar-iyi-d yiwet n teqcict n 5 snin, ma deg la tt-teǧǧ ad teẓẓall yid-s, neɣ amek ara s-texdem? Tura taqcict tamecṭuḥt, ur yewwiḍen ara meqqar, yani, lbuluɣ, ur tewwiḍ ara tanefsit-is, tettabaɛ-d, tezmer ad d-tali ma tuɣal tseǧǧdeḍ, ma terriḍ aqerruy-ik di lqaɛa, tezmer ad d-tali s ufella-k, tezmer, wagi yeǧuz a lɛulama, yeǧuz, u Nnabi صلى الله عليه وسلم d netta i d lqudwa, d netta i d lmatal, c'est un exemple di tẓallit, u Rebbi qal-d, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Yella un bon exemple deg wawal n Rebbi, anwa-t? D Nnbi ucbiḥ, d Nnbi صلى الله عليه وسلم, d Muḥemmed, d netta i d l'exemple. Iban di tẓallit, qqaren-d, yani, ṣṣaḥaba, nettwali arraw n yelli-s Faṭima, رضي الله عنها, ad yerḍu Rebbi fell-as, Ssayida Faṭima, Lalla Faṭima, llan, tesɛa dderya, Ḥasan, Lḥusayn, sin, yani, n warrac, d arraw n Sidna Ɛli, ben Abi Ṭaleb, jedd-nsen d nnbi ucbiḥ, llan ttalin sufella uɛrur n nnbi ucbiḥ, ma yeẓẓal, yettɣimi nnbi صلى الله عليه وسلم, alamma ṣubben-t, ad d-yuɣal si ssujud, ad yeqqim. Mara mara yetterfad-iten, ulamma yella yettẓalla, ad ten-id-yerfed akka, ad ikemmel s yis-sen. Ulac fell-as annect-agi, wagi yella, yeɛni, lḥadit fell-as, ur yessexṣar ara taẓallit, ulamma ɛeddan-d tama-k, ur yessexṣar ara, ma terfdeḍ-ten, ur ssexṣaren ara, ma rnan-d sufella uɛrur-ik, ur ssexṣaren ara taẓallit, ur ssexṣaren ara taẓallit, ulamma usan-d akka qqimen tama-k, maɛlic, ur ten-tettḥawaz ara, tagi d ṛṛeḥma. Xaṭer nnbi ucbiḥ, yeɛni, yejmeɛ-d umeqqran aṭas n ṣṣifat, ulamma yella di tẓallit, ṛṛeḥma tella. Ur zmireɣ ad truḥ ṛṛeḥma-yagi. Ṛṛeḥma-yagi, ça veut dire, d aqcic amecṭuḥ, d lmalaykat, ur zmireɣ ad tḥawzeḍ neɣ ad tewteḍ amek i xeddmen kra. Wagi yella, ur yelli ara akkagi di ddin-nneɣ, au contraire, ma yeqqim-d, eǧǧ-it tama-k, ma yekker-d, kker-d akked-s, ma yella itebɛ-ik-id, maɛlic, ulac fell-as annect-agi, taẓallit tṣeḥḥa. Testeqsa-d daɣen ɣef urgaz-is, imi yesɛa lfayda, yerra idrimen ɣer lbanka, yesɛa lfayda i ddin aṭas, yettma tamuɣli n ddin akked ccreɛ ɣef annect-agi merra. Naɛam, les intérêts-agi yettilin di les banques, amek i neẓra nekkni, ma yella yeksiden i d-yiwen, ilaq ad ten-yefk i yimeɣban. Am akken d-nenna, ad ten-yefk pour un intérêt général. Ama d abrid, d lbir, ad ten-iṣeddeq, d iberdan nniḍen, ur ḥellen ara fell-as netta. Yeɛni ur ǧuzen ara i wakken ad tesxedmeḍ iman-ik, alamma kan yella yiwen d ameɣbun, netta déjà d ameɣbun, fkan-as-d, ulac acu yečč, maɛlic, ulac acu yečč, yečča idrimen, ur ǧuzen ara wiyaḍ, mi netta iǧuz, fiɣer ad d-tiniḍ axaṭer netta yezmer ad yemmet, Rebbi yeqbel ad teččeḍ ayen, yeɛni, rubbama iḥermen, i wakken ur tettmettateḍ ara. Am yeǧwez ad teččeḍ rubbama aksum n leḥram di ṣṣeḥra, ma yella ulac ad teččeḍ, i wakken ur tettmettateḍ ara. Wagi d ḍarura, ttqalen lɛulama. Ḍḍarura, terra-k tmara. Ma k-terra tmara, i wakken ur tettmettateḍ ara, iǧuz yiwen ad yessexdem idrimen-agi. Ma yella yiwen yesɛa, ixeddem, ur yessexdam ara idrimen-agi, ur iǧuz ara ad sen-d-taɣeḍ i dderya-inek. Idan tagi, tameṭṭut-agi, ma yella tesɛa nettat idrimen, teẓra acḥal ad tefk deg umkan-is i wakken ad tessufeɣ ayen iḥermen ɣef dderya-ines, ma d netta ilaq ad s-tini, imi idrimen-agi ad tefkeḍ i wigad dans le futur, dans l'avenir, i wakken ur yessexdam ara idrimen, ur ilaqen ara ad ten-yessexdem yiwen, ilaqen ad ruḥen, amek i d-nenna, ar les intérêts général, neɣ généraux, neɣ ad ruḥen ar widak ixuṣṣen, imelliẓen, neɣ lfuqara, imeɣban. Asteqsi n yiwet tlemẓit i d-yessawlen, tessawel-d ɣef weltma-s, tenna-k tettaɣ-itt tawla ayendin, ur neɛni anda tessawel, weṣṣan-tt, nnan-as ad truḥeḍ, ur fhimeɣ ara mliḥ, ma d aẓekka n weɣrib, neɣ ur fhimeɣ ara, ccix, keččini teṭṭfeḍ-d akken ilaq asteqsi, ad tessired dinna, temmeslay-d daɣen fell-as belli tettagad mliḥ deg yiḍ, d acu ara s-tiniḍ? Uqbel wagi, yella yiwen usteqsi, a Zira, ɣef yemma-s. Tagi tenna-d, yeɛni, même lqaḍiya-ines tewweḍ ar juge de paix, ar lmeḥkama, mbeɛd yenna-d d argaz i d-isteqsan, yenna-d nekki tura sɛiɣ mmi, bɣiɣ ad s-xetneɣ, tura yemma-yagi nekki ttruḥuɣ ɣur-sen, ttẓuruɣ-ten-id, kada. Ma nutni gezmen, yeɛni, iẓuran-agi, gezmen idammen, yenna-d acu xedmeɣ akkagi, est-ce que, yeɛni, min naḥya ccerɛiyya, yelha neɣ ur yelha ara, neɣ amek ad xedmeɣ? D ugur daymen twaculin, d ugur twaculin i d-nenna. Tura nekk acu ad d-nini, daymen netta yenna-d, ayen igzem Rebbi sebḥanu, nekkini ur bɣiɣ ara, ruḥeɣ ẓureɣ-ten-id, bɣiɣ ad ilin di lextana n mmi. Ama d tayemmat, ama d weltma-s, ama d la famille-ines en général. D lḥaǧa yelhan i yexdem, netta iruḥ iẓur-d widak, yeɛni, ukud yesɛa ugur, axaṭer d la famille. La famille-agi, c'est sacré di ddin islami, di ladyan yakk, ɛla kulli ḥal, ula di lyahudiya, di judaïsme, di le christianisme, la famille-agi, elle est sacrée. Elle est sacrée, yeɛni, dans toutes les religions, xaṭer yella baba, tella tayemmat, tella dderya, yella un grand-père, yella la grand-mère, yella setti, jidda, wagi, c'est tout à fait logique, ula ma yella ugur, ula ma yella akkagi, ad truḥeḍ ad d-tzureḍ, ad sen-tiniḍ ma yella ɣelḍeɣ, semḥem-iyi. Tura nekkni ma yella d lferḥ ilaq ad tilim, bla kunwi ur nezmir ara ad nexdem lferḥ-agi, yenna-d rẓan-d. Maɛlic, ddan ad d-yerreẓ wis sin iberdan, ad sen-yessefhem belli nekkni lferḥ, ilaq ad nili yakk, am lferḥ, am lqerḥ. Ncallah ad ikemmel akkagi, Rebbi ad d-ihdu, ncallah, tawacult-agi-ines, ncallah, i wakken ad ilin di lferḥ n mmi-s-agi, di lextana-ines, ur t-ttḥerrimen ara. I wakken Rebbi ad yekkes akkinna ayen yellan deg wulawen n twacult-agi, ncallah. Tanemmirt a Ccix, ad nuɣal ihi alma d asteqsi-nni n teqcict-agi, ad d-isteqsan ɣef weltma-s. Weltma-s tenna-d, nnan-as, yeɛni d ugur i yellan d lehlak, d aṭṭan, nnan-as bac ad iruḥ ad truḥeḍ ɣer uẓekka, ad truḥeḍ ɣer uẓekka, ad tessirdeḍ dinna udem-im, wagi ur yeǧuz ara, d lbidaɛ, d lumuṛ ur yellan ara. Yiwen ad idɛu Ṛebbi subḥanu, ad itweḍḍa lwuḍu, maɛlic, ad itweḍḍa, ad iẓẓal, ad yuɣal ɣer Ṛebbi subḥanu. Ṛebbi yeqqar-d ɣef yiles, ɣef yimi n Sidna Ibrahim, فإذا مرضت فهو يشفين. Ṛebbi subḥanu yeqqar-d, ma yella helkeɣ, d netta ay yesseḥlun, d Ṛebbi subḥanu, الشفاء بيد الله. Ṛebbi yeqqar-d di lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم: ما أنزل الله من داء إلا أنزل معه الدواء. Ṛebbi i d-ittṣubbun aṭṭan, d Ṛebbi i yetterfaden aṭṭan s ddwa. Yeqqar-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: تداووا، تداووا، ruḥem, ḥewsem ddwa, تداووا، ولا تداووا بحرام. Di lḥadit yeqqar-d, ur ssexdam ayen iḥerrem Ṛebbi, yezmer ad k-d-yawi aṭṭan nniḍen, ssexdem ayen, yeɛni, yellan. Yella rubbama rruqya ccerɛiyya, maɛlic, ad tɣer awal n Ṛebbi subḥanu, ad temseḥ s wawal n Ṛebbi, wagi maɛlic, ad tɣer deg ifassen-is surat Lfatiḥa, s lxuṣuṣ, ad d-ternu ayat lkursi, surat Lfalaq, surat Nnas, ayat, yeɛni, layat-agi akk i yelhan, ad temseḥ s-yes, yeɛni, lǧetta-ines, tafekka-ines, udem-is, ncallah, ayen i tesɛa ad iruḥ. Akka i texdem, ncallah. Yezmer tani ad tɣer cwiya n wawal n Ṛebbi subḥanu ɣef zzit, ad tedhen iman-is, u zzayt mubaraka, u Ṛebbi yedker-itt-id di Lqur'an Lkarim. S lxuṣuṣ ma s-ternuḍ ad tesseɣreḍ cwiya n wawal n Ṛebbi subḥanu. Neɣ cwiya n waman ad tesweḍ akkagi, teɣreḍ fell-asen Lfatiḥa. Yeɛni Lfatiḥa, wagi d ayen irennun, yeɛni, xaṭer Ṛebbi ɛezza wa jella i d-iqqaren: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Iqqar-d Ṛebbi subḥanu, Lqur'an d ccifa tani. Amek i yella ddwa, akken i yella wagi, akken i leḥḥun, akken i leḥḥun ɣef tfekka, ɣef lɛebd, ɣef tnefsit. Ncallah ad s-iɛeddi ayen i yesɛa n waṭṭan. Ad nuɣal alma d yiwet i d-issawlen, tenna-k sɛiɣ ugur di twacult, tella tesɛa taḥanut, sakin tehlek, tenna-k ur ẓriɣ d acu i yuɣen, uɣalen weltma-s sdermen-as merra taḥanut-is, kul yiwen amek i s-ihedder, wa yeqqar ccekti fell-asen, wa yeqqar-as xdem aya d waya, d acu as-tiniḍ? Wagi daymen d ugur, yeɛni, d ugur, mačči lḥaǧa tefru tadwilt n tagi, nekkni ad d-nini daymen yiwen ad iwali l'intérêt, daymen n twacult ad iwali ḥaǧa icudden, ur ilaq ara tegzem, ad iwali daymen ɣef ṣilat ṛṛaḥim-agi, tesɛa azal, tesɛa azal iɣelben azal n udrim, adrim ad d-yas ad iruḥ, taḥanut ass-agi teldi, azekka rubbama thudd, azekka tuɣal tebnu, walakin ad tferqeḍ ayen icudd Ṛebbi subḥanu, wagi ala. Ilaq ad twali akka s tmuɣli n ddin, ma yella d lḥeqq-is, ur s-neqqar nekkni ur ilaq ad tḍelbeḍ lḥeqq-im. Abadan, tameṭṭut daymen ilaq tesɛa azrif-is am urgaz. Ṛebbi ihder-d fell-as Lqur'an Lkarim. Aṭas i d-ihder belli tesɛa lmirat, ha? Lmirat d idrimen. Ça veut dire, elle a le droit, ha? À acquérir ama un local neɣ quelque chose akkagi maddi. Ṛebbi yefka-yas ama d tayemmat, yefka-yas tulut, yefka-yas sudus, 1 sur 3, 1 sur 6. Ma d tameṭṭut yefka-yas rrubeɛ, yefka-yas thumen, un huitième, un quart. Ma d taqcict weḥd-s yefka-yas nniṣf, ولها النصف. Yeɛni, ma d tullas aṭas yefka-yasent deux tiers, ثلثان مما ترك. Akkagi, lmirat déjà, c'est une preuve concrète, di ddin-nneɣ, belli tameṭṭut tesɛa le droit ad tekseb, ad tesɛu, ad tezzenz. Sayyida Xadiǧa tesɛa idrimen ayen din, tessexdem-iten di ttjara. Idan ula d taqcict ayen ur txeddem ara, ilaq ad d-fehmen atmaten-is, ama tebɣa ad texdem, au contraire, balak ma yella tehlek, ma yella txeddem, peut-être tuɣal teḥlu, ad teffeɣ, ulac walu fell-as wannect-agi, yeǧuz, ncallah, ad teḍleb lḥeqq-is s ttawil, u bla ma tegzem tawacult, ncallah, u Ṛebbi, ncallah, ad tefru, yeɛni, tamsalt-agi daɣen. Seqsa-d daɣen ɣef qiyam lleyl, amek i ttẓallan medden? Qiyam lleyl ibeddu baɛd taẓallit n lɛica, ha? Lɛica yezmer ad yebdu ad yeẓẓal yiwen meqqar qiyam lleyl-agi. Illa faqat l'afḍal, yeɛni de préférence, anda yella xaṭer lweqt meqqar, d tisaɛtin, yezmer ad yili 2, 3, 4, tura akka atan di 5 tsaɛtin, nezmer ad d-nini ama d 4, à peu près, ama d 4, rubbama si 9 arma d 4, atan walaḍ aṭas i yellan, 6, 7 saɛatin. Qiyam lleyl, d tẓallit n deg yiḍ, ad yeẓẓal yiwen snat terkiɛin, kul snat terkiɛin ad isellem, mbeɛd ad d-ikker ad yeẓẓal snat terkiɛin, yezmer ad yeẓẓal 4, 6, 8, ad yettsellim kul ma yekfu snat n rrekɛat, am lfejr, am lfajr, neɣ ṣṣbeḥ, am ccfeɛ, akken isuswa ad t-iẓẓal yiwen, u yelha ad iḍewwel yiwen, ma yella yeḥfeḍ awal n Ṛebbi subḥanahu, yelha ad iḍewwel di ssuǧud, di dduɛa, xaṭer dduɛa fi lleyl mustajab, xaṭer di qiyam lleyl wa huwa sajid lillahi subḥanahu wa taɛala afḍal ṣalat, u Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: أفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. Taẓallit akk i iḥemmel aṭas Ṛebbi baɛd lfara'iḍ-agi, ṣṣbeḥ, ḍḍuhr, lɛaṣer, lmeɣreb u lɛica, yenna-d taẓallit n deg yiḍ. Tagi d taẓallit meqqaren qiyam lleyl, meqqaren tahajjud, neqqar-as tahajjud tani, ula Leqbayel akka yeqqaren-as tahajjud, yeɛni yiwen ad yernu lǧuhd, yeɛni n deg yiḍ, ncallah, iwakken Ṛebbi ad yestajeb u Ṛebbi ad yefk laǧer s zzyada. Dima asawal-nwen, ad neṭṭef tlata isteqsiyen uqbel taggara n tedwilt, ilem 26 12 90 41. Alo? Alo? Tuɣal-d ṣṣut i ṛṛadyu-nni di leɛnaya-nwen, ssexsayet-tt imi ad tessiwlem. Alo? Alo, axir fell-awen. Axir a gma. Nekkini ur ferrẓeɣ ara. Plus, helkeɣ sskeṛ, nni ṭṭbib, ur ttuẓam ara. I tura amek ad ṣeddqeɣ neɣ amek ara xedmeɣ, ur ẓriɣ amek. Qqim-d ad tesleḍ a ccix, tanemmirt a gma. Alo? Alo? Asiwel nniḍen, alo? Alo? Salam ɛlikum. Ɛeslama. Anɛam, alo. Am d-nsel a weltma, steqsi-inem leɛnaya-m. Salam ɛlikum, nekk bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Atan ɣur-m, am d-isel. Nekni yeṭṭef deg uxxam-nneɣ, nesɛa yiwen wakal, mbeɛd, mḍlen-t acḥal-agi, ça fait plus de 40 ans. Alors, ẓriɣ nebɣa ad t-id-nernu s axxam-nneɣ. Nebɣa ad nẓer est-ce que yeǧuz neɣ ma nexdem-it, zeɛma d acu ara as-nexdem, ma llan nufa iẓekwan-nni neɣ iɣsan daxel. Acu tesɛam? Ɛawed-iyi-d, bac uɣilif. Acu tesɛam? Akal-agi d timeqbert. Nesɛa tagi akal, ccɣel tamazirt, yeṭṭef deg uxxam-nneɣ. Aha. Aha. Mbeɛd nebɣa ad t-id-nernu ccɣel akka n ufrag s axxam-nneɣ. Aha. Après, wala yettwamḍel aṭas ayagi, qrib ɛeddan 40 sna-agi fell-as. Yiwen uẓekka i yellan. Est-ce que yeǧuz neɣ ala? Anɛam. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, di lehna. Siwel nniḍen. Alo. Naɛam a weltma. Alo. Naɛam. Alo. Anɛam, ad nsel. Ad nsel. Anɛam, aseqsi. Wali, zemreɣ ad seqsiɣ ccix, leɛnaya-m? Aql-ikem en direct srid. Ṣaḥḥit. Inna-t, est-ce que yezmer argaz i ixeddem s ukamyun, ixeddem transport, est-ce que yezmer ad yawi le vide n ccrab? Aha. Ma yezmer neɣ ala? Acu ad d-yawi? D le vide, d le vide, d le vide. Nefhem, nefhem aseqsi. Emballage. Tanemmirt a weltma, qqim-d ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Aseqsi amezwaru ihi a ccix, d yiwen i d-isawlen, yenna-k nekk ur ssikideɣ ara, ur ferrẓeɣ ara, yenna helkeɣ sskeṛ, yenna-as yiwen ur ttuẓum ara, yiwen n ṭṭbib, d acu ara s-tiniḍ kečč? Tura tamsalt n Remḍan, atan, amek i d-neqqar, ncallah ad d-taf lxir u tazmert, ncallah. Ncallah. Ṛebbi sebḥanu yekteb fell-aneɣ wakken ad nuẓam. Walakin di l'aya dayman amek i d-yenna Ṛebbi sebḥanu: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Ṛebbi yenna-d win ihelken, yezmer ad iɣrem, ad iɣrem. Atan wagi atan tban, ma yella yiwen yehlek di Remḍan, ur yezmir ad yuẓam, ur yettuẓam ara, ad ten-iɣrem mi yekfa Remḍan. فعدة من أيام أخر. Ikemmel-d: وعلى الذين يطيقونه. Aṭas imusnawen d widak s ṭṭaqa tameqqrant i ttuẓamen. Am win yewwḍen 80, 90 sna. S ṭṭaqa. Wagi kif kif am win ihelken. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. فدية طعام مساكين. Wagi d Ṛebbi i d-yennan. Win ur yezmiren ara, win ihelken, ur yezmir ad iɣrem, wagi ad yexdem umi qqaren lfidya. Ad yefk lfidya, lmeɛna-ines ad iṣeddeq. Lmeɛna-ines kul ass ad issečč yiwen umeɣbun. Akka kan ama kfan 30 yum neɣ 29 yum, ɛla ḥsab acḥal ad nuẓam. Idan wagi gma-tneɣ-agi ihlek, ncallah Ṛebbi ad t-yecfu, ncallah ad yili d lajer n Ṛebbi sebḥanu. U Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d, ukan d asennan-ak yentun, ad tṣebreḍ fell-as, tesɛiḍ lajer n Ṛebbi sebḥanu. Taggara ma yella yiwen ihelken. Win ihelken, donc, ça touche, ad iṣber fell-as, u ma yella yeṣber fell-as, yesɛa lajer n Ṛebbi sebḥanu, u Ṛebbi sebḥanu ad t-iǧazi lǧaza ɛaḍim. Ama Remḍan, ur yesɛi ara ugur, Ṛebbi yefka-d lbadil, wagi d Ṛebbi i t-id-yefkan, un remplaçant, lbadil, d lɛibada, وهي الفدية. Liṭɛam-agi, d am zzakat, tettemcabi, d lɛibada maliya, d lɛibada, walakin b udrim. D idrimen ad tessufɣeḍ, ɣef annect-agi يطعم عن كل يوم مسكينا, ad issečč yiwen n lmiskin, yiwen n umeɣbun, yal ass, alma iɛedda, alma yekfa Remḍan. D yiwen usawal nniḍen, d taqcict-agi d-isawlen dɣa, tenna-yak nesɛa cwiṭ n wakal rrif n uxxam-nneɣ, bɣan ad t-id-rnun, d acu kan yelluẓ akka dinna, amek ara s-xedmen? Tura ma yella walan un intérêt, yella vraiment un intérêt dinna, u yiwen uẓekka kan i yellan, zemren ad t-déplacin, axaṭer walan, yeɛni, ḥwaǧen tamazirt-agi, ḥwaǧen-tt mliḥ, u aẓekka-agi iɛedda fell-as 40 sna, yeɛni, yesɛa ccerṭ-agi ɛla laqal, axaṭer wagi ccerṭ, ilaq ad ilin iɣsan, yeɛni, qrib ad kfun, ɛeddan 40 sna fell-as, u ḥwaǧen-t vraiment, ma yella ufan-t, axaṭer nnan-d balak yella dinna, ad t-kksen, ad t-awin ar anda tella timqbert, de préférence, anda llan iẓekwan irkelli, ad yili dinna, maɛlic, yeɛni, ulac fell-as. Asteqsi aneggaru d yiwet i d-isawlen, tenna-k argaz-iw ixeddem s ukamyun, ma deg la yezmer ad d-yawi le vide-agi, tissit, neɣ d acu as-tiniḍ? Tura nekkni nezwar-d awal, balak asteqsi amezwaru yella ɣef annect-agi. Ccɣel nezwar-d wagi, nekfa-d ɣef asteqsi-agi, nenna daymen yiwen ur ilaq ara لا يعين على المعصية. لا تعين. Ilaq ara yiwen ad iɛawen wiyaḍ, ama d imdanen, ama d gma-s, ama di ttjara, ar lmeɛṣiya. Ur nettɛawan ara nekkni lmeɛṣiya, ur yeǧuz ara d'abord ad tɛawneḍ yiwen lmeɛṣiya. Au contraire, nekkni yeǧuz ad nedɛu, yeǧuz ad nefk ufud di lḥaǧa yellan ḥalal, i wakken medden ad d-uɣalen ad d-rren aḍar, mačči ad sen-nkemmel, i wakken ad grirben. U Nnabi صلى الله عليه وسلم, yella yiwen lḥadit am wagi, yiwwas yella yiwen ixeddem lmeɛṣiya, yebda yiwen ad s-yeqqar keččini ayen ur ilaqen ara, yenna-yas: لا تعينوا أخاكم، يعني لا تعينوا الشيطان على أخيكم. Ur ttɛawanem ara cciṭan i wakken ad yeɣleb gma-twen. Ɛawnem-t i wakken ad t-id-tekksem. Donc, kul ḥaǧa, ad nwali belli d lḥaǧa ay rennun imdanen i wakken ad swen, i wakken ad ruḥen ubrid-agi, i wakken ur ilaq ara. Xaṭer nna ula d lmeɛṣiya, ula d nekkni. Amek i d-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم: من سن في الإسلام سنة سيئة فله وزرها ووزر من عمل بها. Win ad d-inejren abrid i wakken ad yeɣli gma-s, i wakken ad s-yini ur nḥerwaɣ ara, nekki lmuhim ad awiɣ idrimen, lmuhim ad rebḥeɣ, lmuhim kada, ad yettawi medden i wakken ad grirben, ad ten-yettawi ar wagi ad d-inejren abrid am wagi, yesɛa ddnub, u ddnub win ixedmen s-yes, ddnub win ad t-yewwin, win akkagi ay ileḥḥu ddnub. F annect-agi ur yeǧuz ara i wakken ad yawi wagi s l'amr-agi, madam atan yetأkked belli l'amr-agi ad ruḥen medden ad ɛṣin Rebbi s-yes. Nekkni ilaq ad nexdem ayen yellan ḥlal, ad nɛawen imdanen i yebtala Rebbi subḥanu, i wakken ad ten-id-nekkes seg ubrid n dir, i wakken ad uɣalen ar ubrid n ṣṣiraṭ lmustaqim, u ad d-ihdu Rebbi, ncallah, aǧmaɛ, ncallah. Ncallah. Tanemmirt a Ccix Burbiya, tanemmirt i Nadir i d-yellan akkin lmendad, msefliden merra d wagad i d-yellan di ttiɛad. Radio Tizi Ouzou. D ahil ara tebɛem ɣef lemwaji n FM. Sidi Balwa 93.0. Buɣni 96.8. Aẓeffun 99.1. Larebɛa n At Yiraten 97.2. Tigzirt 95.6. Radio Tizi Ouzou. Qqimet-d yid-neɣ.